Borma sorkaror zulum forai no fela, forai gile ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Onora beggún bála asó né? Alhamdulillah, more Allah bála raikké. Yiántun ekkán hóbor hoitó mone hoódde. Onora hóbor gán fúniyóre ekkán gorí, e torika loiyóre ekkán gorí onora beggúne ekkán lekáleki goríba buli bála goríyóre añí en acá gorír. Hon hotá gán hoilé de aijja Folostinor mazé ziyán maramari ór agagura. Folostinor mazé maredde morer, taráyo marer. Kintu marattú aró mora beci óiye de yián, duniyaiye dekóno dóra fura musolman óite, fura duniyai óite beggún gorom ói giyé goi, fottí din sendafi ókkol soler eçé. Horotal ókkol soler. Tóile e horotal sendafi iín soler de, iínolla bóliyóre Amerika foijjonto mani dhorar halotor uore. Ehón kintu e mikkáttu sailé yáttu aró házar gunná añára Rohingyar uore zulum ór. Kintu kiyán duniyaiye no dekér. Duniyaiye no dekér yián zedún manúic mari félar, ziyónot golai der, ízai mari der, foñtot mari félar, uán marer, uán marer, kintu eçé ki Rohingya ehón uggúa atiya húçai faijjé né? Mari biccór mazé uggúa Rohingya añár kiyólla marer hoiyóre uggúa atiya húçai faijjé né? No fare. Harón konzur de yián Allah buli. Kiyó nái. Ekkán báñga dóba foijjonto rakí no fare góror mazé. Tóile dóriyoré ítara Rohingyar farat gúlit fare, Rohingyar farat gúliyoré manúic zon nize git fare. Maa boinaindóre zulum gorit fare, haçi fare, dóri fare, hodún agura mok ókkole. E jiníc iín zodi duniyair muúntu zodi uçí táito, tóile yáttu aró Folostinottu aró mamala Arkanor gán bicí bodda ói raito. Tóile Arkanor mazé zulum iín goríballá bóliyoré internet haçi diyé, network haçi diyé. Tóile manúic uggúa hoó bútore bútore gúci gúci oinzol hoódde, giyar mazé tuñcór ziín, tuñcór mazé oin dilé, tuñc hoóde híinor mazé bútore zole de oin, baire no zole, baire no deké. Tíai oin loi uá, Rohingyare maribálla, genocide goríbálla aró bodda goríyoré, ki hoóde mani ílla zu ókkol banai diye, plan ókkol banai di raikké. E plan iín moziyone Rohingyar saf clear asé de únor yó fúrai félar eçé. Aái faredde, tiañ foicá asé, tará dukko cukko aiyóre honó dhikká eçé goillé gái. Ar bad baki aái no faredde hodún asé de, tarare de ekkuare recác. E hodún agura mok ókkole, mok bagi zun asé uni. Tóile e iínolla buli hás gorí fura duniyai zekene Rohingyallai, Rohingyar ikká muk diyóre, Rohingyar uore zulum ódde yián kene dekíbo. E cestagán onorattún goríballai cesta gorá foribó. Ar yián zodi no goródde óile Rohingyar mamala zete ete giyat fori zargói. Ar Bangladeci ehóno añárallai zeddúr gorí fare eddúr gorér, ótor baáre ehóno has gorí no faribó. Kiyá Bangladec ekkán cóñço ractro. Toi añáráre estór diyé de yián ódde bicí lak cúkuriya Bangladece. Iya Bangladece ehón añárallai zaiyóre zuddó gorí no faribó eçé. Fura duniyaiye zodi ehón añárallai zehón gorom óibo, tóile duniyaiyo, Bormaiyó beggúne norom óibo. Iya kafer ókkole bol bicí fare ehón. Haron kaferoré Rohingyallai einla goríyoré Folostinolla goródde héen gorí honókiyó aijjó gorom óiye duniyai aái no, yíanollai bóli kafer ókkol yó bútore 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 musolman sáf clear fúrai félar. Zodi fura duniyai gorom óiye zodi musolman Rohingyallai bóli goittó, tóile azi añárar uore iín goríte tarattún ekkán gorí bafitó, dhoraitó. Ehón no dhorar añáráre killai, añárar mamala óñc óigiyoi, óñc táigiyoi, maille matoiya nái, háille hoóiya nái. Yíanollai bóli gorí. Añárattún bicí añárar mamala yían agottún duñribállai cesta gorá foribó, zetará Rohingyallai ham gorér. Toi Facebook, YouTube, za kessú channel ókkol asé eçé, Rohingyar mamala yíanor ekkán age duñraibálla cesta gorón. Ki házaro Rohingya hoó de íba, zate kafer ókkole Folostinottú aré házar gúnna mari féladde asé. Folostinor mazé dheili 50 zon, 56 zon, 55 zon inla inla maredde fúnaiyér, kintu Arkanor mazé dheili hozon marer yíanor honó riport nái. E haróne añárattún age solaibálla keéngorí duniyaiye, keéngorí Bormar lain, Arkanor lain siri diyé, iínoré tulí dóre fán, iínoré kúli de fán, kúli dito bóli fottí hañiye hañiye añárattún Arkanor hóbor añára faitam. Kintu kúli nodórar haróne añára iín prektikal añára nodekír, nofúnir, zeddúr fúna iín eddúr baade bad baki iín dahá nozar. Toi acá gorír e hotá yíanottún beggúne báfi sinti óre ekkána gorí lekáleki ótoba e biccói loiyóre mani e hotá loiyóre zudi kessú hotá bidiyó tulodde óileyo beci faida óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.